Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Toiyub, onorar bái, Senior Rohingya News. Aziyar hóbor. Beca beci cukuriya onora de asé, añárar news or mazé 24 gonta házir táko de yián. Aijja de asé 7 tarik September 2017, Australia tin añárar Bormar Arkan State or fura Arkanor hóbor. Yar age 25 tarikor lóti de asé, zedún Rohingya Musolman or de asé zulum ókkol goijjé, iín onora de asé 24 gonta 24 bare onora fottín sódde asé, ar dekódde asé. Hár news ottún de asé ekkón cérof Rohingyar hóbor beaiyédde. Duniyar mazé website ókkol kúlile zedún video news ókkol banadde asé, beggún ottún de asé añárar koumor hóbor beai asé de. Fura duniyai de asé beci kucíc gorér, ar de asé beci de asé nizor koumore, Rohingyare cánti dibolla buli de kucíc gorér. Iín de asé goto haliya de asé zedún baska boijja de asé doriyar mazé dekór, iín hono de asé mal no, iín hono de asé hosuwon no, iín de asé haliya uggúa de asé añárar bái de asé Thenagottún de asé video gorí foóñsai de. Bormar hókumote manúic mari féliyóre de asé sálar mazé bóri, hodún maincóre ziyata sálar mazé bóriyóre de asé doriyar mazé félai de félai, zeén niki maincé lac ódda no fa fán Rohingyar. Beca beci zulumiyot ókkol soler, continue solar. Bormar hókumote no stop, dinottú dine gór ókkol zola diyar mazé ar manúic ókkol mari félar mazé de asé, asé. Manúicor hóre zonota, hóre de asé maa baf, hóre bái bondú, hóre kobor. Beggúne de asé egana guccí, gór bari, don dolot, beggún Bormar hókumote de asé tarattún loi félaiye. Yián ziyóttor mazé gór fura di féliyóre háli ói giyé goi, moidan banai, moidan ói giyé goi, Bormar thór ókkol, fongri sama ókkol zaiyóre héçe tahakiyot ókkol gorér, ar Kuran Córif, cúna, zedún ókkol de asé maincé góttun mal saman nelai no fare, híinore de asé tuai tuaiyóre de asé thór fungri loi de asé mok loiyóre dola gorér, besi kini hái félaibolla buli de asé kucíc gorér. Rohingyare furai féli baade yó tarar don dolotor mazé yó ekón Bormar hókumotottún sók ói giyé goi. Beci duniyar mazé de asé ekón hás gorí añárar Rohingyalla buli de asé Bangladecor mazé zetará manúic faraiyóre giyé goi, taralla buli Bangladecor zedún de asé pablik ókkol asé, beggúne beca beci de asé kucíc gorér de ei koum iínore ekkán honó mikká sára dibolla buli, ar rastar mazé tákedde maincóre kemor mazé loi za no farer manúic beca beci ói giyé goi hísafe, rastar mazé honó boitta tarare de asé thambu diyóre kér sáf gorí féliyóre Bangladecor añárar Musolman, Hindu, Kristan báiyainde kucíc goríyóre tarare honó ekkán foradar bútore rakíbolla buli de asé Bangladecottún yián jari asé. Kéndilla goto haliya yó de asé Thennafor mazé uttoror ikkattún aiccé de, Háñcora tar ikkattún manúic faraiyé de, Thennafor Cáh Bazarottú faraiyé de manúic. Ekón beca beci de asé giyar mazé Thennafor zennán boro bus stop asé, yiánor mazé de asé manúic furai giyé goi, maincóttu théna raibolla buli de asé ekón zaha nái. Ei Bormar zalem hókumote añárar koumore endilla tokolifor mazé, endilla ocántir mazé félai diyé de, duniyai edda yiánor mazé beca beci de asé, afsusor mazé asé, bena hosúri maincóre de asé mari féledde, gura fuaindóre de asé trailer banaiyóre de asé maredde, yiánor mazé de asé fura duniyar mazé zedún manúic ókkol asé, beggún beci ocántir mazé asé de yián de asé fura duniyar news ottu zana za. Héndilla aró fura duniyat zedún Rohingya, zedún Musolman ókkol asé, beggúne miliyóre de asé, hokkán decor Musolman, Kristan, Buddhist, beggúne miliyóre de asé, Rohingyar cántilla buli, Rohingyare de asé hók no dibolla buli, Rohingyare de asé e zulumiyot no goríbolla buli, Rohingyar zulumiyot stop goríbolla buli de asé, Rohingyare de asé cánti dibolla, hók dibolla buli de asé, héndilla dece bidecor mazé kuthi kuthi maincé de asé Allattún dua gorér, Rohingyar hók Rohingyare de asé dibolla, bena hosúri de asé maincóre no maribólla buli de asé fura duniyaiye Bormare de asé zanar mazé asé, ar Bormaye honókkare de asé híyan no fúniyóre continue maincóre de asé marar mazé asé de yián de asé 24 gónta 24 gónta dahá zar. Héndilla aró de asé, yar age Turkiyó, incállahu taala, Allah Turkire hefazot gorouk. Hár ekkán musibottú Turkir sorkarore de asé basai rakóuk, yián de asé añára zedún Rohingya báiyain ókkol asé, beggúnottún Turkir sorkarolla beca beci de asé dua ókkol gorón sa, Turkire hefazot rakíbolla buli, yián yad gorí rakón ta hár nuwasor mazé de asé, Rohingyattú de asé Turkir hefazotolla dua gorón sa. Turkiye Rohingyalla buli zeddúr kucíc gorí farer, alhamdulillah, héddur kucíc gorí zar. Sári miyó zaibo de héndilla acá ummid de asé Turkir hóboror doriya fa za. Aró héndilla bout dece, Iran, Turki, Iran, Malaysia, Indonesia, Saudi Arabor mazé ehón de asé héndilla añára Rohingyar babote hórtal ókkol gorédde asé Rohingya cántilla buli. Hás gorí ei Rohingya inore cánti dibolla buli ehón sairgán fañsgán dece beca beci de asé kucíc ókkol gorédde asé. Iran, Malaysia, Indonesia, ere bútore ítara beca beci kucíc gorér, modot loiyóre zar, Rohingyattún biyaram óile dabai ocúk, háibolla hóor nái, finíbolla, tákibolla gór nái. Biyossor ói giyé goi, ziín ek zura ek zura hóor loiyóre aiccé de Bormar tún Bangladecor mazé. Héntunu foñtor mazé dhahaite gunda ókkole dóriyóre de asé tarattún mal samana loi félaiye de yián de asé zana za. Hédin naiyó goto furu Teknafottún uggwá añárar báiye telifon gorí de asé guzori guzori e hóbor gán diyé de Rohingyare Bormar hókumote zulum gorédde yián bordac gorí no fariyóre de asé. Añáráre e hóbor gán fottín fottín zanar mazé asé. Rohingyar cántilla buli, Rohingyare de asé hók dibolla buli, Bangladecor zedún añárar bái boin ókkol asé, beggúne beca beci de asé kucíc gorédde asé. Incállahu taala, ar zedún de asé añárar hás gorí Australiar mazé de asé añárar community ókkol asé, tar baade de asé zedún añárar maa boin ókkol asé, añárattú yián de asé yad gorí rakón sa, añárar Rohingyar uore óiye de hámela yiánore, añára yián zodi de asé fora félai de óite gele, añára Allar dórattú yó hári no fariyum, añárar maa boinaindor yó juab di no fariyum. Yián onorattún 24 gónta beggún miliyóre de asé yiánore hámaka yad rakíba buli añára de asé ARB Rohingya News e de asé beci onorare asé acá ummid gorí. Goto furu óiyore de asé Yungor mazé de asé meeting zibá hás gorí de asé óiye de Bormar mazé zola diyé de mari félaibolla, mari félaibo Bormar mazé bena asé maijjé de yiánor zoriya de asé faisala yián óiye de. Te hás gorí de asé zedún mor báiyain ókkol asó, fura duniyair mazé zon foti foti, zentú fari héntu, zendilla fari héndilla, nizor koumor talac, nizor koumor yadgiri rakíba buli de asé añára ARB Rohingya News e beca beci de asé onorar hañsé kucíc acá ókkol gorír. Ar hás gorí zedún dece e Rohingya inore de asé basaibólla buli kucíc gorír, ar beggúnore de asé fura Rohingyar torfóttu de asé beca beci de asé cúkuriya ókkol zanar, onorar hefazotolla buli añára Rohingya musolman báiyain de beca beci de asé dua ókkol gorír. Hás gorí Turkir sorkaror uore de asé beca beci añára Rohingyattún ummid asé. Turkir sorkare saile incállahu taala añárare hámaka añárar dec añárare lodi faribó de híyan acá ummid asé. Añí onorar bái Muhammad Toiyub, Sydney, Rohingya News.